Rahnwet na. Pohnpei. Pohnpei di patron wai Pohnpei. Yang kasalenya rakacho karaskacho nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kabese wai raka oi rasampalakan me wiyawi tegan wiyawan wai Pohnpei. Kariamona chpan pachoyan nan program en kabese en Rahnwet. Takane mele nen walian kichtiyo chiyang kuya chama sakaratan kay paniyo wow. Don monan wow rakso pan Pohnpei yu. At nga sakaran wow lakan purensanan kan ko. Wow naki saban marlikan nanalaknan kanyay ko. At nga wow choro ran piltoke saban machay kabnan wing Pohnpei. Karyawan kabina. Speaker, Vice Speaker o chawakan paras ng 10 Pohnpei Legislature. Wow naki sa ko pong labalab. Samura labalab. Siyon tatak sarawikan paras ng kanyan lamalamkan. Karusin ng wing Pohnpei. Pogachewan waun ki saban marchon way yung step. Rahnwet way saban man kiyan sa mga challenge kachin kasamo. Organizing Committee and Liberation Day para ikutri sa Kriyaw. Yay mayangaki Mr. Ramsey Chawap, Mawya Vice Chairman. Mr. Christopher Frederick, Mawya Chairman in Logistic. O Mr. Jordan Torres, Mawya Secretary. Area ang suksesman bachuan dupet. Poliapen Committee. Pong non-program ng sukses. Rangkakan oralepe. Irang sampan marabachu nan men kaya. Amoy chimalain sto. Kailangan iyan money pan pacho ay bilang biaya cuma sekarang bawa kapacapat bawa kacing kurangnya ada kelihatan sebulan di pan pacho KPS item kayu bisa pacho pan kupur ang sukses tama sa pacho itu na radio ang sukses kusin ka KPS mesa ko macay kusin ka KPS meran Kauban ran muimo pan kuita and parwatch padi the three Kriyaw. O Kriyaw sen bil KPS kaunam kan te kaumatakan na wiyawiyar o mepang wiyawi om kaunam pen kasarawi and ran muimo and padi the three Kriyaw. Kalang. Kalangan ko mo Mr. Frederick. Kariyak mo ito la o kabesa yan chiyon wing Pohnpei. Tama ba yawi nan ranin mo yung mga par re-create sa Kriyaw? Kailangan ko may program manager o muriban sa karaway mayang pasyente sa karawang chiyaman mo. Parwat kamatong mipan wiyak kawopan ranin mo yung mga re-create sa Kriyaw. O song kamatong isa kisu mipan wiyak kawopan parwat. Ye mayangaki siya chang-chang, siya yakiu unggoy chik-chik, basketball, 3-on-3 basketball, volleyball, softball fast pitch, lawn tennis, table tennis, soccer, the football, Micronesia all around, siya light, siya patar, siya buk machocho, boxing, siya pub, o softball slow pitch. O kung saan sa lang way manager kan o ngayon kamatong na miyayer. O kamatong yaki yung way chik competition manager Mr. Toshio Akinaka. Kamatong basketball 5-on-5 o 3-on-3 Mr. Ryan Yamata. Kamatong softball, slow pitch or fast pitch, Mr. Strickson Hanson. Kamatong volleyball, Mr. Charles Aiken. Manager in CIM Pub, Mr. Derek Daniel. CIM Changachang, Mr. Renty Germinaro. Table tennis, the ping pong, Mr. Lachis Senatus.
Micronesia all around, the micro all around, ye Honorable Daniel Edgar, o CI Batar, Mr. Mike Ioannis, o CI Light, Mr. Pasundo Ioannis, o i manager bukas mesans meteteyer o ong kamatong sikan ang bahasan sa langoy mo. Kailangan ko may Mr. Chua, kung ay piltula siya sa karay ko way, yang ka ng kan mawiyawi yak tagan wiyawi, o ang ka ng penranen mo yung mga karwach. Kailangan program director, kaunap kan me organizing committee, kasunetier tabang wiya, KU organizing committee, Chubaner o itiyatar officer kan o chairman in Parwach, overall chairman ye Mr. Derek Yesi, vice chairman Mr. Ramsey Chua, secretary ye Mr. Jordan Torres, ong subcommittee kan committee in sports ye Mr. Patterson Hansen, Committee in Media, ye Mr. Peterson Sam. Committee in Logistics, ye Mr. Christopher Frederick. Committee in Health and Safety, ye Mr. Jose Chua. O Committee in Finance, Mr. Rams Chua. Leo kaunap na office the organizing committee kaung sa kalari pagkatarpasan na sport checklist kan o deadline ni June ay sa limaw o sansal way isak na kachingkap tulungan sa kung maray la sport checklist kailangan Kailangan ko mo eh. Every kaksan sa long June way oralat te team and parwach na kawait na to. Kailangan mulai bayang patuloy mempercaya sekarang wang jiwa moy engkau sanjal sama cai orang paroj maka GGP kamadong en kasaleta minimin bedol o ye sama on way Kailangan ko mo eh. Mr. Torres, area mo na chay ban kain sa program and kabese na suksej. Miye chay re, makanay ang sansan, makalalapang kan student, amay chmanay so much. Kailangan kong program director ay Irachoror Silu, Mr. Torres o Mr. Frederick Miara Irachoror, sa moron iban sa kareguway Silu watch. Kayo nira i-registration fees and kamatongkan and sa office way kan deadline nialam July release tuaw o ilmen sa kara teacher way na parwach niya wata-wata aso kisamalar niya kamatong kap tayang pasyang sports program in parwach ye kamatongan softball slow pitch o kamatong watch paano nga si ride mesombar bicep pachotan. Kaya nila yung eligibility o sensugan. Kayon eligibility sensugan pa kak ang matungku weyo ma uya chogo merelin weyo nono te papa chon weyo kinkokosan nan weyo popotla nan weyo o kemsaklan criteria sensuman banana and vaccinated o ang kakiyang pasyang kamatungkan and parwaj o kemsaklan nila yung opening ceremony Liberation Day Games 2022 pan riyawi niyar July sa Kriyaw, Telakap, Kloksilu, o delegation kan ba
pachobanan mo sin chamachan o March pangyawi o ewe pagpagkarkarak sa organizing committee ewe and pachonan aray designated color. Murin kasaraw mo eban umsekla kamatongan softball o volleyball aban no sila program nila kalangan Kalanganin ko mo Mr. Chua, Miyajira Choro, Rongs, Mr. Torres of Richard. Kalangan program director. Berkat sansan bar sa malap chay kain saksan macay teman liberation o chabieta ang yala eligibility the requirement ng aramasman ng kapya sa insunway and kap ale vaccine the token sila silin sa umao COVID-19. Ariya sansan para lakiyaro ko iti awalan sa shorter vaccine ng iray ka mo global na pacho tanang sa baray sa kisu isa kwalo pacho ti. Pwede paro jami di Pfizer vaccination and berkat sansa long way joway o aramasaban ng sa insuman na pacho panang sa baray sa kwalo utang pananana ale token COVID-19 the vaccination in COVID-19 Kalanganin ko mo iran kaway iran kachamen. Como Mr. Richard. Kalangan bagian logistik amban kap kanaleg way kaunam kan makanan yang saya sedang way radio program ba patuloy. Kalanganin wala ko o kalanganin ko por chorus. Hayemesh magayang sa kanar program in Rahnwet ng Pohnpei program in Kabese way rakap. Way rakas ang palakan mawiwiyawi taban wiyawan ng Pohnpei. Sabachiwan luglugay siya kupurakan ng kachin sa Bali. Radio V6AH onan kaunagtan program kasampal chikan mo. Kalangan o kasilege. Rahnwet na Pohnpei. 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 Pohnpei.